Mwana umwe na riitwa Wycliffe Karani ari na ugua bwa kuremwa gwita na mbere na mathomo jawe nyuma ya wagi bwa bisi kumukunira metho. Karani uria witi ndene ya cukuru ya Itara nokitie gukua nkoro niuntu bwa ukia buria burumirite nja yao, aria kinya areri ni ujue. Augite kinya kurikia primary yari thina inene, nandi ni akuromba utethio nikenda eta na mbere na kithomo kiawe. Martin Mugambi katwechio ikinya. Uyu i mwana Wycliffe Karani kuuma mbari cia Mugona kiri gicigo mbunge kia Mara uria urarikirie kiraci kia binana na kurutha kigerio mwanka muthiru. Karani na kugwata maksi 281 kuuma kiri cukuru ya primary ya Gutinde ya Mugona. Mbititwe Itara Secondary School, na mucii aciari batikumba kumpira cukuru nontu bwa bisi kuura. Cukuru igacokwa wa iri, na riu aciari bakwa batina mbeca, cucu eya, cucu akuremwa ni kumpira cukuru. Amwe na kurikia kiraci kia binana, Karani ariuga we atiri na buna kana bunana na itaka kiroto giake gia kuthungira sekondari na kwira kithomo giake na mbere gitakumba gukinyanira. Twikaraga na cucu akwa, niwe anderire kuuma ndi kaana nkinya ndakinya. Niampire cukuru na ndarikia nkinya class 8, na riu mbeca cia kumpira secondary nicio riu ciari ciaura. Gutikio ona kimwe ngurite, na ka nkwenda antu ba mawendi mamega bauke bantethererie, no ngure no shopping, no ncoke cukuru. Etitwe kiri cukuru ya Gutinda na kurara ya Itara Secondary, wandi ya Muthambi uyu we augite kaindu ikabarumirite nontu batikwona nwa mbere. Uwezo wa guka thomithia guthi mbere utikwoneka, mbeca itikwoneka. Ndageria mauntu monthe makurema. Ndauga, "Gancuwe, ketha kwina ukumba guntethia, kaana aka kathome." Na kathoma, nokwira ti gagateria mugongo uu ungi. Karani uratari na aciari erite andiki ba ndeto amwe na gutuika naruthire kigerio giki gia kiraci 8 kwari na mathina nkutho nontu ona biakuria bia nda biari kinyamara kagiita gaku. Mbeca nditwa 35,000, na mbeca iu itikwonekana nontu mathina mari a mucii maingi, nontu ona giakuria rimwe kiari thina, rimwe ona twathijaga cukuru ugu tugatinda ugu, tukenuka tukamama, rukiri nkathi cukuru. Mucii uyu wa Bakarani indi nurombete thirikari na nkinya antu ba wendi wega kumutetheria kenda omba kwona weru bwa kithomo na mbere na nkinya kwira kiroto giake mbere. Na riu tio turi aturi ba ntuura ino, ni twiji mathina ma mukuru, na tukamenya mathina ma mwana, atumba kuthoma, kana no atia, no ka twinkiuga atiri, mwendi mwega atetherie mwana oo, nikenda agite atia, athome, akinye au angi kaberabere, aumbe gwiteethia, na agiteethagia boojue. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi.